Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, bengket me kita ku bas pendalamen Alkitabta i bas minggu enda. Minggu enda ibuat kami bahan PA Moria. Supaya denga sibenaken, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 360, siendeken kari ayat 1. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken. Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Toto kita. KataNdu enda me si nerangi bas kegeluhen kami, Bapa, e maka ajarindu kami alu KesahNdu si Badia, kemahenNdu pe pasu-pasuNdu, gelah tangkas kebenaren kata Tuhan man kami. I bas gelar Yesus kami enggo sikap megiken kataNdu. Amin. Epesus 4 ayat 25 seh kari ayat 32 enda menjadi bahan renungenta bas wari enda, iogiken kami. Ola nai erbual. Kerina arus nuriken si tuhu-tuhu man seninana, sebab kerina kita ringring i bas sada kula. Adi merawa kam, ola seh erdosa, janah ola simpan rawahndu seh ben wari. Ola bere kesempaten man si Iblis. Kalak si nangko gelgel nari, ola nai ia nangko. Erdahinlah ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si bas kepiceten. Adi kam ngerana, ola sitik pe belasken cakap si la erturi-turin, tapi kata-kata si ergunalah belasken, si banci nampati kalak si deban rikutken perluna, gelah kata-katandu e maba kiniulin man si megisa. Ola ceda ate Kesah Dibata ibahanndu, sebab Kesah e kap capna maka kam sikerajangen Dibata. Kesah e jaminen maka reh me warina Dibata ndungi dahinNa mulahi kam. Tadingkenlah cian ate, perampus ras pernembeh. Ola nai kam siisak-isaken ntah sicekurak-cekuraken. Ola nai sitik pe erelem-elem. Tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam. Sialem-alemenlah bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Terjeng jenda pengogen kata Tuhan man banta kerina. Juah-juah man banta kerina. Minggu enda bahan PA-ta temana e mekap nggeluh sempabu arah pengerana. Nggeluh sempabu arah pengerana. Si tujunna e mekap gelahna meteh perpulungen Epesus lanai sihamaten bas ngerana, bage pe melasken ranan si la erlayas. Kekelengen ni Tuhan, bas minggu enda pendekaten PA si ban kami lebih banyak ke arah refleksi. Erkite-kiteken enda merupakan sebuah komunikasi bas tengah-tengah jabu. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge ndai bas pustakanta enda, makana lit telu khususna kal ikataken Paulus i bas pengerana kalak Kristen i bas paksa enda. E mekap si pertama nina, ola nai erbual. Enda me kuakap si baca kita bas teks enda si pertama lebe, pelajaren si ialoken kita e mekap ola nai erbual. E maka si peduaken ola merawa. Ola merawa. Ras si peteluken e mekap bagaimana bahasa kita adalah bahasa yang memotivasi. E maka kunci daripada la erbual, la merawa, bage pe ranan si belaskenna enda merupakan motivasi. Kuncina e mekap ia ibabai Kesah Dibata i bas pusuhna si bersih, si lanai lit je elem-elem. Artina pusuhna enggo clear, e maka bas clearna bas pusuhna enda ndai, lanai lit akar pahit, lanai lit je amarah, lanai lit dendam, em keri si banci erbahanca maka kerina si ndarat bas babahna nari. Cakap si tuhu, cakap si maba kemalemen ate, bage pe motivasi. E maka kai pelajaren man banta i bas wari enda? Pelajaren si pertama e mekap, mari, man banta i tengah-tengah jabu, Mamre, Moria. Mari kita dulu cek hati kita. Bagaimana hati kita terhadap pasangan kita? Ketika hati kita yang penuh dengan cinta i bas pusuhta enda ndai, arah penegu-negu Kesah Dibata me kari maka si belasken kita pe man temanta tuhu-tuhu bagi si ikataken Paulus enda, e mekap bahasa kebenaran. lanai erbual. Sebab lit sada kata bijak ngatakenca, "Sekecil apa pun kebohongan itu, ketika itu diketahui, maka dia akan bersifat abadi." E maka kitik kal pe si ilakoken kita guna mbuali temanta, dikune tereteh, maka e akan menjadi ingatan yang abadi bagi pasangan kita. E maka pastiken hati kita yang memang betul-betul penuh dengan kasih itu, i bas penegu-negu Kesah Dibata enda, em kari erbansa makana bahasanta ndarat, lanai lit erbual, tapi enggo kata tuhu. Tuhu bukan berarti tidak memperhatikan konteks, sekali sipelajari konteksna. E maka si peduaken, ola merawa. Biasana hati yang penuh dengan amarah itu, maka itu akan terluapkan dalam kata-kata. E maka dahndu, adi pusuhta si gara, biasana memang babahta pe ndarat pasti penuh dengan kata-kata yang menyakitkan. Perlu siinget, bage kata e enggo ndarat bas babahta nari, situhuna e lanai jadi sikerajangenta, tapi enggo jadi sikerajangen temanta. Dia akan memiliki itu. Ya, tergantung kalak. Kalau memang itu dia masukkan ke dalam hati, maka biasanya itu akan menjadi luka batin. Maka lit kang kata bijak ngatakenca, hati-hati juga dengan apa yang terucap. Oke, ya. Ketika seseorang memberikanmu pujian, maka itu akan berada lama dalam pikiranmu. Tetapi ketika seseorang memberikan kata yang menyakitkan, maka dia akan lama berdiam dalam hatimu. Ya, maka perlu kang sirenungken enda. Pujian itu akan membuat pikiran kita menjadi penuh bage ia. Jadi pikirenta kita dipuji kalak bage ia. Tapi adi ikritik kalak, marah kalak e man banta, merawa man banta, maka dia akan masuk ke dalam hati kita. E maka nina jenda ndai, ola merawa. Ola merawa. Tapi pakelah bahasanta enda, kata-katanta enda e mekap si banci nampati kalak si deban, memotivasi. Memotivasi. E maka perlu kuakap sipelajari. E maka lit sada buku baca kami, makana lit lima yang kita perlu perhatikan dalam setiap ucapan kita. Si pertama e mekap ekonomi kata-kata. Bukan berarti banyaknya kata-kata yang keluar dari mulut kita itu akan membuat orang lain mengerti. Lang. Tapi semakin banyak kata-kata yang kita buat, bisa jadi orang tidak mengerti dan tidak menangkap satu pun kata yang kita ucapkan. E maka kita perlu ekonomi kata-kata. Sekalak diberu biasana dekam, ia bas sada wari butuh ia 2.500 kata belaskenna perwari. Bage nina penelitian enda, 2.500 kata per hari. Maka kita perlu pilih ekonomi kata-katanta. Yang 2.500 itu apa yang keluar? Berapa persen itu memotivasi, berapa persen itu sia-sia, berapa persen itu yang menyakitkan? Coba cek, mulai pagi-pagi nari, uga nindu belas-belasndu man temanndu. Ekonomi kata-kata. Jangan-jangan sada nge ateta ndai kata-kata si belasken, tapi dungna melebar. Contoh umpamana, "Opa, angkat ndai, enggo angkatndu cucin bajuta ndai." Itu yang mau kita ucapkan. Tapi ketika kita tidak menemukan apa yang kita suruh itu dia lakukan, ekonomi itu enggo melala ndarat. E kap maka kam la peduli, bage kirusur, bage man nindu si keleng ate, e kap kam ban pertue, e kap kam ban Mamre, enggo melala, padahal hanya satu. Dia belum melakukan, cukup kita katakan, "Kenapa belum?" Clear. Tapi enda ngatakenca ekonomi kata-kata juga bisa membuat kita ras pasangenta melala memang ngerana, tapi megati lanai lit maknana. E maka si peduaken, seleksi kata-kata. Pilihlah kata-kata yang membuat kita semakin dekat dan harmonis. Pilihlah kata-kata yang membuat kita menjadi lebih mengasihi. Pilihlah kata-kata saja. Enda dahndu lit kap tradisi bas gerejanta, kita gereja suku lah khususna. Ndilo ndeharanta pe enggo bali ras perbulangen kalak ndilo ndeharata. Nande si anu bage ia. Contoh bagi rumah, kalak e pe ngatakenca, "Nora, Mamak Prisel," nina kalak e. Aku pe bage, "Nora, Mamak Prisel." Kenapa tidak aku memilih kata-kata yang lebih manis umpamana, lebih dekat, "Omak," ningku umpamana. Ntah pe, "Gue, sekalenda kudahken manis kal kam e, Tigan," umpamana. Seleksi kata-kata. Seleksi kata-kata. Kita bisa menseleksi mana kira-kira yang menyenangkan, mana kira-kira yang bisa memotivasi, mana kira-kira yang bisa membuat dia lebih nyaman. E kuakap menjadi perenungen man banta i bas PE enda. E maka si peteluken, nada kata-kata, nada tekanan e pe menentuken. Tekanan e. Enggo dung kam erban sarapen? Mis ia pe nangkapsa, ia nake bos kin kap ne, tena mis bage. Daripada kataken, "Omak, kai sekalenda sarapenta?" Umpamana. Enda kam tekanan e, nada e. Jadi nada tinggi biasana memposisikan dia sebagai orang yang tertindas. Nada rendah enda banci erbahanca sekalak jelma merasa berharga. E maka, belajar kita tentang nada tah pe tekanan kata-kata enda. Si peempatken e maka tempat berkata-kata. Ja inganna kita ngerana e. Ula ja pe mbusi bage, ula pe ja pe mbusi. Adi sangana bas meja makan, ya, tempat di sana adalah membahas tentang makanan bage. Lo ka ja kal pe ja kita merhat bage. Kari enggo lupa aku tete umpamana. Lang. E maka tempat enda pe menentuken. E maka ada kam melalang kalak mendesain kafe, tempat yang bisa agak suasananya juga menentukan kita menyatakan cinta kita. E maka tempat enda pe sangat menentukan. Ras si terakhir e maka waktunya kapan kita mengatakan. Adi sieteh aku pe emosi, temanta pe emosi, langa nge pas teta. Sebab adi bicara waktu sede sikataken, maka yang terjadi adalah akan konflik. E maka waktuna pe perlu sieteh. Bagaimana kondisi hati kita, bagaimana kondisi hati pasangan kita. Em kuakap ndai nina, maka banci kari cakapta enda memotivasi i bas kegeluhen perjabunta. E maka kekelengen ni Tuhan, aku si menjadi tekadku bas wari enda, rencana enggo ituriken Paulus makana pusuhta menentuken kai si ndarat bas babahta enda nari, e maka adi enggo clear bas pusuhta, enggo ndai sipelajari makana bagaimana supaya bahasa kita juga jangan berbohong, jangan marah, bage pe bahasa yang memotivasi. Aku sada nca tekadku bas wari enda. I bas enggo ndalanken kai si ikataken Dibata, e me kap erlajar aku nandai diriku ras nandai pasangenku, gelah kueteh kai si man belasenken. Tuhan si masu-masu toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, terpuji gelarNdu si badia, gelah ajarindu kami arah pemelasken kami bahasa-bahasa si membangun, si memotivasi, si erbahanca jabu kami semakin baik. Enda me dage toto kami man baNdu, i bas gelar Jesus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari sidungi PA-nta alu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 204, siendeken kari ayat 1, sekaligus kari enda siban jadi bahan lagu persembahenta. Kata ni Dibata sekel e perluna bas geluh enda. Ogelah pustaka, je ia ngerana man banta kerina. Gegeh i bas geluhku, kataNdu si tuhu-tuhu, ras pasu-pasuNdu. Toto kita. AlokenNdu persembahen kami enda Tuhan, gelah banci pakeken kategorial Mamre ras Moria i bas pelayanenna. Bage pe tading bas kami pasu-pasuNdu gelah ngasup kami terus ngataken bujur kerna pemereNdu. Totoken kami pe perpulungenNdu, ja pe ringan bas paksa enda. Tuhan tetap mereken kesehaten, Tuhan masu-masu jabuna, Tuhan masu-masu pendahinna. Segelah alu bage Bapa, i bas pemasu-masuNdu, i bas penemaniNdu, ia pe kerina lit bas kegeluhen si ermeriah ukur, si tetap megegeh i bas nehken si mehuli. Bagem toto kami man baNdu, isehken kami toto kami enda i bas gelar Jesus si enggo ngajari kita ertoto ninta ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Bujur.